Velkomin í tíma 6 í mars. Við erum að klára umræðina samskipti og við ætlum að enda þetta á svona pælingum það hvernig við viljum einkenna samskiptin í mismunandi svona vinahópum og hópum almennt, kannski fjölskyldunni, vinnustaðnum og þess háttar. Þannig að ef að þú ferð svolítið bara svona inn í þitt líf og þú sér svolítið fyrir bara þá svona vinahópa, kannski ertu að æfa ykkur íþrótt með ykkurum, kannski ertu í skóla, kannski ertu í vinnu, heima fyrir, stórfjölskyldan, systkinin, þú veist fjölskyldan þín, kannski áttu börn, maka eða eitthvað slíkt. Þú ert með svona ákveðna hópa og ákveðna aðila sem að þú átt svona í reglulegum samskiptum við. Þannig að þetta er fólkið sem við ætlum að skoða og hóparnir sem við ætlum að skoða í dag. Þannig að eins og í síðasta tíma þá vorum við að skoða svona sérstaklega hvar vil ég eiga tíðari samskipti, hvar vil ég eiga betri samskipti, en núna ætlum við svolítið svona heilt yfir að skoða hvað viltu af einkenni þín samskipti við ákveðna hópa og ákveðna aðila. Og mælum með eins og alltaf í andlegu þjálfuninni að hérna einblýna á, þú veist, einhverja ákveðna, ekki kannski bara taka alla hópana nema þú hafir alveg kannski klukkutíma eða eitthvað svolítið til að vinna þetta verkefni. En nú erum við að meða við svona að þú sért að fara að vera í svona 5-10 mínútur að vinna verkefnið þegar þú búin að horfa á þetta vídeo. Þannig að ég mælu með svona 1-3, 1-3 aðilar eða 1-3 hópar. Ég er búin að gefa þetta dæmi, það er vinahópurinn, kannski með fleiri en einn, þá bara skilgreinir hann nánar og dæmi einkenni gæti verið frumkvæði, jákvæði, ekkert baktal og hrós. Og ég verð að nefna eina setningu sem að kemur frá Kvam, þar sem ég er að vinna einmitt bara í andlega hlutanum. Ég er að þjála fólk einungis í andlega hlutanum. Og setningin er sko ekkert baktal, þau eru búin að umbreyta henni að því við viljum helst forðast það að vera með svona neikvæða setningar, ekki baktala. Þá viljum við frekar vera með jákvæða setningu og jákvæða setningu það er: ég ætla að tala við fólk en ekki fólk. Þannig að gott að minna sig á það, ef ég er farin að tala fólk, að þá hugsa sig ok, er ég að tala jákvætt hennan aðila? Eða er ég bara baktala viðkomandi? Og ef það er eitthvað sem ég hef svona ástríðu fyrir, þá er það í rauninni þetta að svona útrýma baktali. Mér finnst þetta eitt að leiðinlegasta bara í lífinu almennt, þannig að ég væri geðvegt til að við myndum öll saman bara í heiminum taka okkur á og reyna að eyða þessu út. Bara algjörlega og vera virkilega meðvitið það þegar við erum farin að baktalingu. Og bara algjörlega reyna að eyða því út. Og það sem er sko verst við baktalið er að það dregur samtlige orku frá okkur sjálfum og hefur svo sko neikvæð áhrif á okkur sjálf. Þannig að maður áttar sig oft ekki á því fyrir en bara eftir á, þú veist, ef þú hefur farið á einhvern stað þar sem er svona verið að tala illa eitthvað, þú finnur það svona þegar þú yfirgefur staðinn, hvað að hafði neikvæð áhrif á þig. Þannig að við ætlum að reyna að eyða því að þú veist, ég er bara að gefa dæmi og þessi vinahóp sem að ég myndi vilja einkenna, hérna, myndi einkenna vinahópi minn og svo er það hrós. Ef ég myndi taka fyrir maka, þú gæti verið hvatning, hlustun, áhugi, tíðari samskipti. Og vinnufélagar getur verið bros, hrós, hlusta skoðanir annarra og frumkvæði. Þannig að þú mátt algjörlega nýta þér eitthvað af þessum hugmyndum en þú mátt líka bara segja hvað sem er, bara það sem þú vilt að einkenni samskiptin í þínu lífi. Og svo ætlum við að skoða fyrsta skrefið sem ég ætla að gera til þess að þessi einkenni fara að eiga sér stað. Þannig að það er í rauninni ekki nóg að skrifa bara niður og já, ég verið að geta til hérna í ákvæðni frumkvæði, já, og hlustun áhugja þegar maka og bros og hrós vinnufélagar, já, þetta hljóma rosalega vel. En hvað ætli ég svo að gera? Þannig að þegar þú ert búin að vinna svona verkefni og eins og ég sagt áður líka, einhver verkefni myndu tengja rosalega mikið við, þú bara vákvað að þetta er mikilvægt fyrir mig að endurskoða samskiptin og hvað einkennir þau á svo mismunandi hópum. Önnu verkefni áttu eftir að vera bara vá, þetta er bara fínt allt saman og ég nenni ekki að spá meira í þessu. En ef að þú tengir mikið við verkefni, ákveðin verkefni í andlega hlutanum, að þá hvet ég til að sko vinna áfram með þau. Og hvernig gerum við það? Þá tökum við verkefnin sem við erum að vinna eins og þetta hér og nýtum okkur þau inn í markmiðsetninguna. Þess vegna er markmiðsetningin alltaf með okkur út í gegn
það til þess að við getum fylgt eftir þessum verkefnum sem við erum að vinna. Þannig að segjum svo að hérna, ég ætla að vera með meiri hlustun við maka minn, ég ætla að veita meiri hlustun. Ok, hvernig get ég sett það inn í vikumarkmið mitt strax í næstu viku? Þá bara ok, ég ætla að hérna, hringja í maka minn einu svona dag og bara spurja og hlusta út í daginn hjá honum eða henni. Það gæti líka verið bara, heyrðu, ok, í lok hvers dags þá ætla ég bara setja símann á airplane mode eða silent og ég ætla bara eiga góðar samræður í svona kortar 20 mínútur við maka minn. Þú veist, það gæti verið markmið fyrir vikuna og þannig fáum við hlutina til að gerast. Það ekki nóg bara að vinna þessi verkefni, þannig að þess að ég segja það sem þið tengi við, það sem þið viljið virkilega vinna áfram með, takið það inn í markmiðasetninguna og farið að vinna í því strax í næstu viku. Og svo sjáum við eftir ár hvernig staðan þegar þessi vika kemur aftur upp, hvernig búið að ganga. En eins og ég segi, reyna að taka fyrsta skrefi bara sem allra fyrst. Það sem ég ætla að gera, ég átti sérst frumkvæði því, ég lagði sko til við dansvinkonum mínar að vera með saumaklúb. Tók rosalega vel í það og einhverjum var svona, ok, yay, hvernig verður fyrsti saumaklúburinn? Og þá bara einhvern veginn svara ég ekkert meira og ég bara svona, jæja, ok, svo leið bara tíminn og ég einhvern veginn hafði ekki tíma þá. Þannig að ég ætla að keyra á þennan saumaklúb og svo fannst mér einhvern veginn aldrei rétti tíminn og alltaf þessar afsakarnir sem að koma upp í haustum á manni. Þannig að ég ætla að eiga frumkvæði og hérna, halda saumaklúb fyrir vinkonu mínar í næstu viku. Þannig að mjög spennt fyrir því og hlakka til að heyra endilega kommentið inn í hérna appið en það líka svo gaman að fá hugmyndir frá öðrum, þú veist, hvað þið ætlaði að gera til að sjá þessi samskipti verða veruleika í ykkar hópum og við ykkar fólk. Þannig að bara gangið vel og við sjáumst aftur í viku númer 3.